Ниф акционерлер прыгызды ташты пайманда ин улы қонық болча, эде сөт аларынды олар аймықты пастағы орна тучалар. Тамықының мал азины паржан өзімлерін өскірерінде 8-10% парс перчелер. Сынып ерткіншілерді акционерлер прыгызынды өн ғайық итік маларға салжын болзы. 2014-2016 чылырды көстігілерін чақсы сүтік өнектерге айлендіріп сұқанар. Ол сылтығыны пыдырықтағы пазы ұлықсидегі фермалар шабылып, прайыспай ташыпсары көзірілген. Похондайның 2019 жылдан бүгінгі күнге 98 іле қалпарған. Че аңзының 9 сені төбін түспен. Мұнды керектің сұлта небі қонықты прай 9 жергілер көзінің етік жеткінін палғалыстығы. Пазы 9 жыларға чалақ жазы 2 ғате көдіріл парғынынды. Коллективтің үстінді 9 сорын үшін сағым қаттық марық барча. Аға қозы начал өлік өнері соның мұнды начал ұлтшытқан 2-ші ферма 9 сылқын. Қайзынды 2-ші сөнікті 2-лі даярка сапча. Прай 9 тамды техника толтырча. Анны қоныктың ұстық баста 9 миллион салковыйға садызып тұрғысқан. Үнетің тартылғын чолы жақтырча, сүт сочын камеразар позы ағып отырча. Налы салғын сүті содып алып, табырынжа садыға перепсілер. Аның пазы қайғы арлыға тұрпырча. Еде бір үнектің чылды 4012 килограмм сүт сапалчалар. Көлгін программы қостыра, терегі чолы жақтырны позы чопсыча. Аның арда кізе кірерге керек чоғыландар. 9 жыларға тізің мал азыр кезекілі арғылерге қалпырча. Вот понять, чтобы что EU поддерживает, получается, что Лордан поделил 5 миллион субсидий Лордан тоже, Алганар Республика, там вот как раз за молочное производство и все остальное. То есть вот как раз вот идея только Тогана, Лордан, хотя чьи-то не мой руководитель, Калинин Дмитрий Викторович, то есть, но вот акцент я, ходит Лордан Тургутов, Лордан, Лордан Тогмашадар. Идёк пучылға пёгінер хостыры, 200 шақсы сүттік үнік хозалылар. Хозалылар тұржын қазалар, на фермы, челі тұқталып, пластик өзінектерінің жазаларлар. Мұндық ұңдайынан ниф акционерлер пірігізі, скірке технологиялан тұзылынып, сетіктерін істеріні ипте топырпарбызырға күстінче.